Шупашкарта хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Мордва, Челябинск, Мускав, Новосибирск таврашӗнчен 150 яхӑн спортсмен килсе ҫитнӗ. Сивӗ ҫанталӑк пулнӑран 7:30 пулмалли пӗрремӗш старта куҫарчӗҫ. 50 ҫухрӑма утакан 19 ҫын старта 9 сехетре кӑна тухрӗ. Вӗсен йышӗнче 5 чӑваш. Клавдия Афанасьева, Лилия Степанова, Надежда Макеева тата Георгиев Романпа Михаил Тимофеев. Вӗсенчен кам пӗрремӗш пулнине эсир халех пӗлетӗр. Васкавлӑ пулӑшу машини кӳлемӗше васкаса кӗрет. Сывлӑх хуралҫисем пӗлеҫҫӗ, ҫынна тимӗр урхамахпа танлашма ҫӑмӑл мар. 50 ҫаврӑм, 100 вираж. Ҫиле хирӗҫ те ҫуран, утма хевте пулмасан старта тухни те харама. Ҫитменни тата спортсменсен кӑткӑс техникӑна пӑсмасӑр утӑмламалла. Ку чи йывӑрри. Ура тупанӗнчен пуҫласа сана тимленӗ вӑхӑтра хӑвӑртлӑха ӳстерсе пыма ытла та йывӑр. Ҫынсем ирхи тата кӑнтӑрлахи апат туса ӗлкӗреҫҫӗ пулсан, хӑвӑрт утакансем вара ҫухрӑмсене чарӑнми парӑнтараҫҫӗ. Канма, ларма, апатланма ирӗк ҫук. Вӑйлӑ пулни ҫителӗксӗр, чӑтӑмлӑ пулни сахал. Вӑй-хала 50 ҫухрӑма виҫсе хисеплесе хумалла. Унсӑрӑн финиша ҫитме ҫук. Раҫҫей спорт историйӗнче пӗрремӗш хут хӗрарӑмсем 50 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Унччен маларах вӗсене 20 ҫухрӑмран ытла утма ирӗк паман. Паян вара пирӗн ҫӗнӗ рекорд, унӑн авторӗ чӑваш Клавдия Афанасьева. 4 сехет те 15 минут та 45 секунд. Мӗнле туятӑн хӑвна? Паян питӗ ывӑнтӑм, ҫаплах та эпӗ савӑннӑ, что пӗрремӗш тухрӑм. Пӗрремӗш тухма хатӗрленнӗччӗ паян. Ӑҫта хатӗрленнӗ, мӗнле хатӗрленнӗ, каласа пар-ха. Эпӗ ҫак старта Киргизинче хатӗрленнӗ. Унта 2 уйӑх пулнӑ. Хатӗрленме ҫӑмӑл пулман, йывӑр. Анчах та ҫӗнтерсе илнипе хам та кӑмӑллӑ. Тренерсем мӗн калаҫ? Тренерсем маттур терӗҫ. Ку пӗрремӗш старт 50 ҫухрӑмра, ҫавӑнпа пӗрремӗш старт валли каять вӑхӑтпа та. Клава, кала-ха, паян ҫанталӑкӗ мӗнле пулчӗ? Утассипе ура ывӑнмарӗ-и? Урасем ывӑнчӗҫ, ҫанталӑкӗ ҫил вӗрни кӑшт чӑрмантарчӗ. Шӑнса кайрӑр-и? Юлашкинчен шӑнса кайрӑм финиш хыҫҫӑн. Шӑнса кӳтен, выҫса ҫитен, ура шӑнӑрне туймичченех сӳсленен. Апла пулин те тарпа шӑварнӑ ҫӗнтерӳ пылак. Мордва Республикинче ӑсталӑхне туптакан Клавдия Афанасьева та, Сергей Бакулин та ҫакна пӗлсе тухаҫҫӗ кашнинчех старта.